Yawng hpe e, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwipyaw nga u ga ngu na shara mai. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga taklang hpe n-gun chyawm la na matu, shut shai ai makam kaw na lawt ai ni ngu ai mungga hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni na ahkying aten hta anhte Hkristan ni law law gaw hpa baw rai chye ta ngu shaloi, lai wa sai aten na anhte a mungga hte n seng ai makam ni hpe dai ni dagra anhte naw kam taw nga ai. Dai ni dagra anhte dai ni hpe naw jai lang taw nga ai. Dai gaw lai wa sai nat jaw prat na makam ni hpe dai ni dagra anhte naw la wa ai, dai ni dagra anhte ndai ni hpe naw kam taw nga ai. Dai rai majaw gaw, mungga hta anhte hpe hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, kaning rai nme law, ji wa ni kaw na hkan dagraw nga ai nanhte a n se ai arawn alai hta na, hten mat chye ai aja gumhpraw hte nanhte hpe galai hkrang la lu na n rai. Ana n kap ai, ra n rawng ai Hkristu ngu ai sagu kasha a hpu la ai sai hte sha galai hkrang la lu myit dai. Nang gaw Petru a shagun ai laika 1 daw kaba 1 kaji 18, 19 hta ning nga tsun ai. Nang gaw mungga na hpa tsun ta nga shaloi, kaning rai nme law, ji wa ni kaw na hkan dagraw nga ai, nanhte a n se ai arawn alai hte hten mat chye ai gumhpraw, ja gumhpraw hte, nang gaw anhte a kaji kawa ni kaw na hkan hkrat wa ai, hkan dagraw hkrat wa ai, n se ai arawn alai, matsat shabat re ai makam arawn alai ni hpe, dai ni anhte n jai lang saga. Dai ni anhte gaw ndai ahkying aten du hkra, ndai makam ni hpe naw jai lang taw nga. Dai rai majaw gaw, anhte a makam shut ai ngu shaloi, ndai ni mung lawm ai re. Nang gaw nkau mi dai ni du hkra, dai ni du hkra, moi na, ji woi ji wa ni kaw na dagraw hkrat wa ai, n se ai arawn alai makam ni hpe, dai ni du hkra anhte naw jai lang taw nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ning re shut shai makam kaw na nang ngai lawt sai i? Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe ndai mahkra kaw na shalawt ya ai. Ndai mahkra kaw na shalawt ya ai. Dai rai majaw gaw, nkau mi gaw, wora byin ai law, ndai byin ai law, yuk ai law, nga baw ni, dai ni du hkra anhte gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na makam dai ni hpe galai kau saga. Dai ni anhte na makam gaw, gara kaw na makam rai a ta ngu shaloi, ana n kap ai, ra n rawng ai Hkristu ngu ai sagu kasha a hpu la ai sai hte anhte hpe galai hkrang sharawng la sai. Dai ni nang ram ngai ram manu dan ai kadai n nga sai. Dai majaw, anhte a manu dan ai asak prat hkrun lam hpe, shut shai ai makam ni hte n jahten kau ga, ngu na tsun hkrang. Yang gaw, dai ni anhte gaw mi sha tsun sai, makam jashut ni hpe dai ni du hkra naw la wa, dai ni anhte carry galaw ni la wa. Yang gaw, ndai makam jashut ni hpe anhte kashu kasha ni a ban prat du hkra anhte gaw len taw nga. Yang ndai hpe anhte len na matu n rai, Karai Kasang gade ram mai kaja ai ngu ai, Karai Kasang hpe kamsham ra ai makam hpe gaw anhte kashu kasha ni hpe n lu len ai. Dai majaw, lai wa sai aten anhte gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi, anhte kaji nga shaloi gaw, lupwa gawng de lata layung ladawn yang, lupwa gawng de lata layung n mai ladawn ai, ta yet wa ai, dai hku na anhte hpe tsun. Kaja mung ndai ni hpe anhte gaw kaja wa zawn shadu kau. Dai rai shaloi, mungga hta yu shaloi gaw, ning nga makam ni n rawng ai hku rai nga. Ning nga n se ai, n kaja ai, arawn alai kaw na, anhte hpe Karai Kasang shalawt la sai. Ndai mahkra kaw na anhte hpe hkye la sai. Dai ni du hkra anhte gaw, ndai nhtoi gaw tai re, ndai nhtoi gaw gup re, tai shani gaw bungli n byin ai, gup shani she anhte gaw bungli byin ai. Dai ni ning re ai makam ni anhte kaw naw nga. Nat jaw prat hta, nat hpe kam ai aten hta, nang ndai hku kam ai n shut ai. Hpa majaw, nang dai hku kam ai na makam hpe grau na kaba hkra, ngang hkra gaw, nat gaw Satan gaw galaw na sha re. Dai ni anhte gaw kadai hpe kam ai? Madu Yesu Hkristu hpe anhte kam ai, Karai Kasang hpe kam ai nga jang, Karai Kasang hpan tawn da ai ahkying aten nhtoi ladaw ni hta, ndai shani gaw n kaja ai, ngu ai langai ma n nga. Ndai shani gaw tai shani re ai majaw, n hkrak ai ngu ai Karai Kasang langai ma n tsun ai. Hpan tawn da ai nhtoi ladaw yawng mahkra gaw, kaja nga ai, ngu na Karai Kasang masat tawn ai. Dai majaw Karai Kasang a kasha ni a matu, nhtoi ladaw ahkying aten yawng mahkra gaw, kaja ai nhtoi hkrai re. Haleluya. Dai ni ndai makam masham hta nang tsap ai rai jang, na makam masham ndai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang hpe mai kaja ai de, sa na makam re. Mungga hta nang kam ai rai jang, ndai makam gaw, ndai mungga gaw na prat hkrum lam hpe chyeju shabyin ya na makam re ai, ngu hpe n-gun jaw. Dai majaw, mungga hta tsun ai gaw, hpa da nga shaloi, kasi yang kasi, kahtet yang kahtet, dai lahkawng kaw na langai ngai gaw rai nga. Lum nai re ai masa lam hpe Karai Kasang n ra ai. Ning re ai hpe gaw da mahtwi kau na re da. Mahtwi kau na re, prat kau na re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam gaw, nang galai hpe kam ai, Karai Kasang hpe kam ai nga jang, mungga hpe kam ai nga jang, dai makam masham gaw ngang ngang tsap nga. Dai majaw, Mahte laika gaw matut na tsun da ai gaw, kadai mung da madu lahkawng a nchyang gaw n galaw lu na re. Madu langai mi hpe n ra jang, langai mi hpe n tawng n yawt rai na re. Yang gaw, dai ni anhte Hkristan a asak hkrung lam na hpa baw re chye ta nga shaloi, madu lahkawng yan hpe anhte hkap la na chye. Satan hpe mung shara jaw ai, mungga hpe mung anhte hpa baw rai kam mayu, dai hku n mai ai. Nang Satan hpe jaw yang, mungkan lam hpe nang shara jaw yang, mungga gaw na a kata gaw sep kawp shara nna. Dai zawn sha, mungga hpe nang shara jaw ai rai yang, mungga hpe hkap la kamsham ai, Madu Yesu Hkristu hpe nang manoi ai rai jang, mungkan lam hpe nang shara mai jaw ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte hpe gaw mungga hta hpa baw tsun ai ta? Kaji kawa ni kaw na e, dagraw hkrat nga ai nanhte a n seng ai arawn alai hta na, hten mat chye ai aja gumhpraw hte anhte hpe galai la n ri. Dai ji wa ni a htunghking anhte dagraw hkrat wa ndai mung anhte hpe hkye la n ri. Hten mat chye ai aja gumhpraw ma anhte hpe hkye la n ri. Anhte hpe shadawn de n ri. N hten ai, ra n rawng ai, Madu Yesu Hkristu ngu ai sagu kasha a sai hte hpu la ai sai hte anhte hpe galai la sai re. Dai majaw anhte gaw wora na majaw n, dai na majaw n re, Yesu a majaw anhte gaw mai kaja ai chyeju hpe hkap la taw ai ni re. Dai rai majaw gaw, dai ni kaw na anhte a asak hkrung lam hta e, ji wa ni kaw na dagraw hkrat wa ai, matsat shabat re ai, n se ai arawn alai, akyang lailen, makam masham ni hpe anhte tawn kau saga, kabai kau saga. Dai ni kaw na gaw, Karai Kasang a mungga hte maren, dai ni anhte hpe Yesu a sai hte galai hkrang la sai hte maren, dai mungga dai makam masham hta ngang ngang kang kang, galu kaba wa ai anhte tai ga ngu na, mungga hte rau tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw let shadum jahprang mayu ai. Dai rai majaw gaw, anhte na makam gaw jet ai makam rai u ga, shut shai ai makam kaw na anhte lawt ai ni tai saga. Dai ni ndai shut shai ai makam kaw sha anhte naw hkawm na, anhte naw asak hkrung nga yang, galoi ma anhte na asak prat hkrum lam nhtoi n tai ai sha, Karai Kasang a man hta mung, anhte na asak hkrung lam gaw chyeju n hpring ai zawn, shinggyim masha man hta mung, nhtoi tai ai asak hkrung lam hte, gara hku ma anhte du lu na n re. Dai rai majaw gaw, anhte tengman ai makam hpe shangang ga, shut shai ai makam kaw na lawt ai ni anhte tai saga ngu na, mungga kadun mi hte n-gun jaw ai hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman let, chyeju jaw nga u ga law.